Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja cómbar, 6 tarík Disembar 2021. Aijjar hóboror surhi. Rohingyar kún hórabi kemor halot. Duniyar cántir boithok Rohingyar halot. Arkanor tuanor hefazot. Bacén córor Rohingya hefazot. Doin Koriyar horotal Bormar militari. APP-r perecani Bormar decóttar halot. OIC boithok Afganistanor halot. US-or hefazot Ukrain. UN-or perecani Omicron. Indonesiar perecani oinor faror halot. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar hókumotor militariye Februari 1 taríkor dinor modé decótta maincé banaiyé dé hókumotor pawaroré adamabazi gorí hári loiyóna decótta lidaroré bon gorí raké cántir torof gorí militari hélaf horotal gorédde hítararé marat dórat kún gorá din bodin barer buliyó APP riportor modé aziya elan goijjé dé asé. Februari 1 tarík lóti din cúru gorí Disembar 4 taríkor dormiyanor mazé 1303 zon foijjonto militariye manúic mari félaiyé buliyó hoiyé dé asé. Aró fúañti yóna 7750 zon foijjonto maincóre bon gorí raikké dé asé, héntu 353 zonoré mootor sáñzar hókum goijjé dé héçe gura fuaiyó dui zon asé buliyó hoiyé. Bormar bútore militariye din bodin zulumoré barái féler, endilla militarir hélaf horotal gorédde kessú zagar modé militari loi larái, hátiyar loi larái gorér buliyó hoiyé. Ar din bodin Bormar halot hóraf ói zargói dé híyanor uore international de UN-or torfóttun mabolare joldi sáñte hól gorón beca beci zoruri buliyó APP-r torfóttun hoiyé dé asé. Yián óiye dé bureau report. Bangladecór cóor Dhakar modé duniyar cántir boithokor modé 50-or uore decór membar ókkol házir óiye dé héçe Rohingya refugee-r halotor uore Polandor Department South Asian Studies Michael University Warsaw-r torfóttun Rohingya refugee ókkolore Bangladecór modé 10 lakor uore foijjonto toitta hísafe, insaniyot hísafe zaga diyé dé híyanot Bangladecór hókumotore beca beci cúkuriyagan adai goijjé. Aró fúañti yóna Rohingya refugee ókkolore modot gorí zaibolla ar Rohingya ókkolore hefazot rakíbolla, Rohingyar mamela yiánore duniyar torfóttun nozor diyóna diyan di zaibolla buli Polandor Michael University Warsaw-r torfóttun hoiyé dé asé. Ar duniyar lidar ókkolottun Rohingya refugee ókkole duk fadde halotor uore modot gorí zaibolla ar nizor decór modé wafes zai faribólla kucíc goríbolla buliyó híbar torfóttun hoiyé dé asé. Yián óiye dé Bangladecór ministry report. Bangladecót foóñsai dé Rohingya refugee Bormar hókumotor genocide háiyona Cox's Bazar kemor modé toitta hísafe asé dé héntu Rohingya refugee re 1 lakor uore foijjonto Bacén cóor diyar modé loi zaibor planning goijjé buliyó Bangladecór torfóttun hoiyé dé asé. Ehónor thaimor modé kessú Rohingya refugee ókkolore Bacén cóor diyar modé loi zaiyé dé híyanot insaniyotor hókor dhaiyé dé UN-or torfóttun Bangladecór uore abas tuliyóna hotá hoódde asé. Rohingya refugee ókkolore Bacén cóor diyar modé azadir sáñte lorasora gorí faribólla, nizor egana guccí loi dehá gorí faribólla buliyó aros goijjé dé asé. Ehónor thaimor modé Bangladecór hókumote planning goijjé háit añctho zon foijjonto Rohingya refugee Bacén cóorottún Cox's Bazar refugee kemor modé egana guccí loi dehá gorí faribólla añctho din foijjonto ezazot diya giyé buliyó Bacén cóor diyar kemor zimmadar Zohirul Islamor torfóttun hoiyé dé asé. Rohingya refugee ókkolore Bacén cóor diyar modé montú aró cúndor gorí táki faribór ezazot diya zaibou buliyó Bangladecór hókumote acá gorír buliyó hoiyé. Yián óiye dé RF report. Borma, Bangladec, Indiyar modé cyclone Jawad hoóde tuán uggúa óibor asé buliyó duniyair mousumor hálotore tahkikat goríya dhaittor hottún elan goijjé dé asé. Borma Arkanor modé dibo dé héçe Arkanot de Chenga State or modde kessú zaga ókkolor modde 2 din foijjonto beca beci zor óibor asé, cótkora zor dibo de 60 percent foijjonto dibor asé. Góndhar modde 35 mail foijjonto boiyar baibor, ar héndilla zor dibo de dorir goiyar de 7 fit de 9 fit foijjonto doriyar gouror tes eddur óibo buliyó hoiyé. India Bangladecor modde de Kapli de oinno zaga ókkolor modde zor óibo de boiyaror tes óibo de fanir 170 de 550 de 220 foijjonto baibor asé buliyó hoiyé, ziyánor zoriya beca beci luksan óit fare, zibá nam niki Jawad buli hoó, tuán híbar namoré diya giyé. Ar tuán híbattún hefazot tákibolla endilla gas gusól ókkol asé de, doriyar lain asé de, manúic ókkol basi tákibolla buliyóna duniyar hálotore tahkikat gorí dhaittor hottún húciyari diyé de asé. Ar hás gorí Arkanor modde beca beci tes gorí baibor asé de híyanor uore yó hoiyé, yían óiye de DMG report. Bangladecor duniyar cánti boithokot de Bangladecor Bangabondhu Cek Mujibur Rahmanor 50 bosóror yadgar dinoré manniyé de híbar modde 50 cán decor membar ókkol házir óiye de héçe Bangladecor mocora híbar modde UN or furan cif Mister Ban Ki-moon torfóttun fura duniyar lidaroré mozbut aros goijjé COVID-19 korona vairasor dabai mariyóna biyaram híbaré dafaiyóna manúic ókkol biyaramottú gom ói aibólla, noiya Omicron korona vairas duniyar modde foida óiye de híbattún basibólla ar manúic ókkoloré hefazot rakibólla híbattún mozbut aros goijjé. Ar mitin íbar modde Bangladecor President, Prime Minister, State Minister, Foreign Minister ókkol ó házir óiye de asé. Aró fúañti yóna World Islamic Economic Forum Foundation, Malaysian Minister Doctor Syed Hamid Akbar, UN Secretary General Special Advisor Prevention Genocide Alliance, endilla Foreign Secretary Masud bin Momen, aró oinno decor lidar ókkol ó házir óiye de asé. Duniyar modde cánti gorí mamela ókkol hól gorí duniyar modde perecani soler de híinoré hól goríbolla kucíc zari rakíbolla buliyó aros yían óiye de Dhaka report. Doin Koriyar modde foóñsai de Bormar decóttar fúañti Doin Koriyar lidar de Digu Siyaror fúañti yóna beca beci manúic ókkol miliyóna military hélaf hortal goijjé. Military hóde kanun híba Bormar modde no tákibolla ar military kanun hótom gorí Bormar modde democracy aibólla buli decóttar manúic beggúne hortal goijjé de asé. Doin saidor Koriyar modde hortal goijjé de héçe cóoror nam óiye de Osen, Bosen, Desen, Denwen hóde zaga híinor modde hortal goijjé de asé. Ar añára military zulum gorédde kanun híbaré añára no sai, decór modde beggúne mili cánti gorí tákibolla, democracy wafes aibólla buli decóttar lidaroré bon gorí raikké de híinoré eri dibolla yó hortal goijjé de asé. Aró muúntu doinor saidor Koriyaye Bormar decótta ókkoloré modot gorí zaibo buli yó doinor Koriyar hókumotor torfóttun hoiyé de asé. Yían óiye de Kit report. Bangladecor Cox's Bazar Rohingya refugee camp Ukiya BC block or 9 lombor Rohingya camp or modde házinna 10 baze biya cádir mamela Muhammad Idris de Haladar talukot uore maramari gán boni aiccé buli yó Bangladecor fulicor SP ABPN Kamran Hussainor torfóttun hoiyé de asé. Házinna 10 baze thaimor modde maramari óiye de híbar modde Muhammad Idrisor sasa Muhammad Iqbal mara háiye de asé, ar híbaré Sadar hospitalor modde foóñsai diyé buli yó Bangladecor fulicor torfóttun hoiyé. Ehónor thaimor modde maramari óiye de híbar modde bon gorí raikké de Muhammad Anwar Sadek de Rahmanoré 30 de 35 bosór tarár boc, tarálla ehón hókumote Ukiya fulicor modde bon gorí raikké tarálla moddima kúlli buli yó Bangladecor fulice hoiyé. Rohingya ókkole aij foijjonto biya cádir mamela de oinno ekkán gura mikká mamela modde kún hórabi zulum ókkol din bodin barai aiyé de yíanot Bangladecor hókumote de Rohingya ókkole beca beci perecani goré de asé, yían óiye de Daily Report. American President Joe Bidenor torfóttun Russia de Ukraine or dormiyanor mazé border or hálot din bodin hóraf ói zargói de yíanoré boiçókor sáte mocora gorí hól gorí zaibo buli yó American President or torfóttun hoiyé. Aró fúañti yóna Americanor President Joe Biden or torfóttun Ukraine or uore hámla goródde óide gile Ukraine ore hefazot gorí zaiyum buli yó American President ottún hoiyé. Ar NATO de veto powerful dece mili yó na Ukraine or dormiyanor mazé perecani solodde yián hól gorí mun duní decóre milai na cánti gorí di zaibo buli yó Washington Post or mazé icára gorí hoiyé de asé. Ehónor time or mazé perecani din bodin bari aiyé de yiánot American or torfóttun Ukraine ore hefazot goríbo buli yó hoiyé de asé. Yián óiye de Washington Report. Pakistanor Prime Minister Imran Khanor hókumotor Foreign Minister Doctor Qureshir torfóttun aros OIC r meeting aiyédde December or 19 tarikor dinor mazé Pakistanor cóor Islamabador mazé óibo buli yó hoiyé. Aró fúañti yó na veto de de European Union de America, Britain, France, Russia, China re yó dhaikké boiçók íbar mazé. Ehónor time or mazé Afganistanor mazé solodde Talibanor hókumotore hókumot hísafe mani loibolla Afganistanor mazé duk fadde manúic ókkol hána fina hái no farer, biyaram ókkol din bodin bari zargói. Amerikar hókumote yó Afganistanor Talibanor uore 17 uore foijjonto moddima ókkol kúlle de asé. Aró fúañti yó na Central Bank or torfóttun billion foijjonto dollar ore freeze gorí raikké de asé Amerikaye. OIC de European Union de veto powerful dece mili yó na Talibanore hókumot hísafe mani loibolla Pakistanor cóor rajdán Islamabador mazé OIC r meeting or mazé kucíc gorí zaibo buli yó Afganistanor issue r uore de asé Pakistanor kucíc zari rakíbo buli yó hoiyé de asé. Afganistanor mazé duk fadde manúcor uore modot gorí zaibolla yó aros yián óiye de Reuters report. Indonesia President Joko Widodo r hókumotor hotá hoiyé zimmadar National Disaster Mitigation Agency Abdul Maher or torfóttun goto háliya Lumajang Java hóde fosimor sór zaga híyanor mazé volcano ónor far furi yó na 40,000 foijjonto fit usol asé de héddur híbar mazé 13 zonor uore foijjonto manúcor moot óiye, 57 zonor uore foijjonto manúic furi yó na ar hítarare hospital bótti goráiye de asé. Aró fúañti yó na 13 zonor uore foijjonto manúcor moot óiye de héçe fúañti 16 zonor uore foijjonto manúic ehón furi yó na becá beci noromor hálotot ói giyói buli yó hoiyé. Aró fúañti yó na háñt zonor uore foijjonto manúic tuwai no far buli yó hoiyé. Házaror uore foijjonto manúic fara hínottú lari yó na oinno farar mazé hefazoti entezam loi rakér buli yó Indonesiar hókumotor zimmadare hoiyé. Ehónor time or mazé zin manúic ókkol furi suri sai giyói endilla házaror uore foijjonto januar ó mori giyói buli yó hoiyé. Ar hókumotor torfóttun ar hítarare modot gorí zar buli yó hókumotor torfóttun hoiyé. Yián óiye de AP report. Indonesiar Lumajang district or mazé asimbor uore óinor far futti de híyanor mazé goto háliya becá beci zor óiye ar tháça loi maijjé buli yó hókumotor torfóttun hoiyé. Arkan Times sóiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.